So hari ini kita akan upgrade sedikit PC nih guys. Kita tanya dulu bro, kayak apa lagi mau di-upgrade nih bagus? Mungkin kita coba try upgrade dia punya SSD dengan dia punya RAM. Don't forget to subscribe, click the bell to get notification, like, comment, and share. Thank you guys. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So pagi ini kita akan hantar kita punya CPU untuk kita upgrade sedikit bosku, supaya kita boleh dapat stream dengan lancar. So stay tune. Have a great day. Santai-santai saja bosku. Oke guys, so kita sudah berjaya dapatkan packing. Sebentar lagi kita akan hantar kita punya PC bosku. Oke, oi Kai, ada lagi mau dibikin nih. Kita mau upgrade dulu PC bosku. So guys, hari ini kita kasih up dulu dia supaya kita boleh lancar streamnya guys. So bersama Bro Kai pada hari ini, dia yang akan selalu settle kita punya PC. Ini kita akan upgrade sedikit PC nih guys. Kita tanya dulu Bro Kai, apa lagi mau di-upgrade nih bagus? Mungkin kita coba try upgrade dia punya SSD dengan dia punya RAM. Oke guys, so hari ini misi kita mencari SSD dan RAM beserta monitor bosku, supaya kita lebih senang menampak. Kamu punya komen-komen? Mungkin yang kita mau upgrade inilah pilihan SSD. Ini hadis biasa, ini pula SSD M.2. Nah ini dia punya speed lebih sedikit lah dibanding yang sama ini. Tapi oke juga. Pas itu RAM yang di bawah nih. RAM 8GB. Oke, yang penting aku mau yang high, paling high. Boleh. Yang mana satu aku rasa paling high Kai? Kalau untuk kasih smooth cukup ini. Yang ini 500GB. Oke. Nah. So guys, kita mau tambah dulu kelajuannya. Oke, kita tunggu sementara Bro Kai kita bikin. Kita jalan-jalan dulu. Oke, let's go. Alright, so selain kita upgrade PC kita pada hari ini, kita pun mencari monitor untuk second monitor kita supaya kita lebih senang tengok kamu punya komen guys. Nah, lepas nih masuk sudah nih kita format lah. Oh, mesti di format ya? Ya ambil masa sedikit. Oke, tidak apa-apa, nanti kalau siap ko Roger siap bro. Oke Kai? Oke. Alright. A few moments later. Oke guys, so ini agak bising ada orang kerja guys. Sekarang kita punya PC sudah siap, jom kita ambil. So guys, disinilah kita up kita punya PC bersama Bro Kai. Gitu. Bro Kai sudah pasangkan dua barang nih. Apa barang nih Kai? Ini SSD. Oke, SSD. Jenama PNY 500GB. Alright. Ini RAM dari Viper 8GB. Oke, mantap. So settle sudah Kai? Settle. Oke, mantap. Kita tengok dulu. Wah, aslinya. Oke guys, memandangkan semua sudah settle Kai? Sudah. Jadi tiba masanya untuk kita pergi counter membayar dulu bosku. Yan, bayar. Oke, begini guys, kita sudah settle, kita harus bayar ya. Oke, kita boleh bawa lari ke sini, kita pilih cash dulu. Oke, terima kasih. Oke guys, jom kita pergi kereta angkat barang.
Alright, sekarang kita sudah berjaya hari ini. Misi kita sudah tercapai. Pertama kita dapatkan monitor baru. Dan kita upgrade kita punya CPU bosku. Apapun guys, santai-santai saja bosku.